عليه وسلم. ثم إلى روح آبائي وإخواننا الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خالد عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله وعنه. وعنه رضي الله عنه، lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abdullah bin Umar. Amin. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah bin Umar, qasama, mbagi, mandum, membagi, sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yauma Khaibar, mbagi ing dalem dinane perang Khaibar, lil farasi, krana alaihi wasallam, yauma Khaibar, mbagi ing dalem dinane perang Khaibar, lil farasi, krana jaran sahmain, ing rong bagian, walil rajili, lan iku kaduwe wong kang malaku, yakni kang wong kang ora numpak jaran, bagi sahman ing sak bagian, muttafaqun alaih, utawi iku hadis muttafaq alaih. Wal lafdhu, utawi lafate hadis iku lil Bukhari, kaduwe Imam Bukhari, wali Abi Dawud, lan Abi Dawud. Ashama, bagi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, li rajulin, kaduwe wong lanang, wa li farasihi, lan krana jarane rajul. Bagi thalathata ashumin, ing tellu pira-pira bagian. Sahmaini, rong bagian li farasihi krana jarane si rajulin, wa sahman lan sak bagian lahu krana si rajulin. Wali Abi Dawud, wal lafdhu utawi lafate hadis iku lil Bukhari kaduwe Bukhari. Wali Abi Dawud lan kaduwe Imam Abi Dawud. Ashama bagi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li rajulin kaduwe wong lanang. Wali farasi lan krana jarane si rajul, thalathata ashumin ing bagi ing telu pira-pira bagian, sahmaini ing rong bagian li farasihi krana jarane si rajulin, wa sahman lan sak bagian lahu krana si rajulin. Dari Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa ardhah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ning perang Khaybar membagi hasil rampasan perang Khaybar èbagi dadi dua. Ta' padâ pembagina. Walirrajili, bagi orang yang berjalan kaki, Nabi memberikan kepada mereka bagian sahman, hanya satu bagian. Walil farisi, bagi orang yang menaiki kuda, sahmain, dua bagian. Dalam riwayat lain, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam membagi thalathata ashumin, membagi tiga bagian. Sahmain li farasih, yang dua bagian untuk kuda yang dinaiki, wa sahman lahu, dan yang bagian ketiga, yakni sè terakhir, lahu, kaangghuy orèng sè nompa'. Berarti perbedaan pendapatan hasil peperangan neng perang Khaybar, anèka orèng sè ajhâlân ollè sabâgiyân, orèng sè nompa' jhârân ollè tello' bâgiyân, otabâ ollè duwâ' bâgiyân. Sè sabâgiyân kaangghuy abâ'na, sè sabâgiyân kaangghuy jhârânna. Lho, jhârân mè' ollè bâgiyân, maksoddhâ biaya nompa' jhârân. Jhâmonna, pakanna, ngènomma untuk si jhârân ghellâ', anèka jhughân ollè bâgiyân. Nah, nèka hadis adalah napa? Nerrangaghi bahwa hasil daripada rampasan perang, dalil ala annahu yushamu li sahibil faras thalathata siham minal ghanimah, lahu sahmun wa li farasihi sahman. Hadis ini menerangkan sesungguhnya bagi orang yang menaiki kuda atau orang yang mempunyai kuda, maka mendapatkan tiga bagian daripada rampasan perang. Lahu sahmun, orang tadi itu memperoleh satu bagian, wa li farasihi sahman, dan kuda yang dinaiki mendapatkan sahmani, dua bagian. Nèka pendapat daripada Al-Imam Dhahab An-Nasir wal Qasim wa Malik wa Imam Syafi'i, sadhâjâ sependapat bahwa bagian bagi orèng sè nompa' anèka bâdâ èbâgi dhâddhi duwâ', sè du bâgiyân kaangghuy jhârânna, sè sabâgiyân kaangghuy sè nompa', kaangghuy orèng sè ajhâlân, karna tadâ' tangghungan, karna ta' ngaromat jhârân ghellâ', maka coma ollè sabâgiyân. Na'am, anèka èsapakatè bhâreng Imam Syafi'i bân Imam Malik. Tapi jumhurul ulama, karna hadis nèka bâdâ duwâ', lafat sè dhâri Imam Bukhari bân Imam Abi Dawud, sahmain, walirrajili sahman. Orèng sè nompa' jhârân nèka ollè bâgiyân duwâ'. Èngghi panèka sè sabâgiyân kaangghuy jhârânna, sè sabâgiyân kaangghuy orèng sè nompa' jhârân. Walirrajili, kaangghuy orèng sè ajhâlân, coma ollè sabâgiyân. Anèka muttafaq alaih bân lafadda Imam Bukhari. Adapun dhâbu sè laèn, "Ashama li rajulin wa li farasi thalathata ashumin." Hadis laèn nerrangaghi bahwa Kanjeng Nabi pernah membagi kaangghuy orèng sè nompa' jhârân tello', bahkan sè duwâ' kaangghuy jhârânna, yakni biayana jhârân, sè sèttong bâgiyân kaangghuy sè nompa'. Berarti orèng sè nompa' jhârân ollè tello', thalathata ashumin. Orèng sè ajhâlân coma ollè sabâgiyân. Karna bâdâ duwâ' hadis nèka, maka jumhurul ulama, faqala al-jumhur, "La yushamu illa li farasin wahidin." Maka ta' èpandum kecuali panduman ollè sèttong, ta' ollè duwâ' jhârân nèka. Berarti bârâmpa? Sahmain. Sè sabâgiyân kaangghuy sè nompa', sè sabâgiyân kaangghuy jhârânna. Adapun sè ajhâlân, pagghun ollè sèttong, coma sè bhidhâ pendapat antarana duwâ' otabâ tello' bâgiyân. Karna bâdâ sè adhâbu, lafadda duwâ' bâgiyân kaangghuy jhârân, sè sabâgiyân kaangghuy sè nompa' jhârân, berarti tello' bâgiyân. Bâdâ sè adhâbu coma nèng duwâ' bâgiyân, èngghi panèka sè sabâgiyân kaangghuy sè nompa', sè sabâgiyân kaangghuy sè nompa' jhârân, berarti coma nèng sahmain, ollè nèng du bâgiyân. Nah, hadis nèka nerrangaghi tentang peperangan Khaybar, sè saat nèka adalah peperangan sè èmennangaghi dènèng umat Islam bân èpimpin langsung dènèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Karna saat nèka saongghuna Kanjeng Nabi kabit marè dhâri peristiwa Hudaybiyah neng sekitar Makkah. Adapun jarak dari kota Madinah, kurang lebih bâdâ sè adhâbu seminggu dari Hudaybiyah, bâdâ sè adhâbu 15 arè dari peristiwa Sulhul Hudaybiyah. Artinya Kanjeng Nabi kabâdâ'ân paya ghi' nanga. Baru palèman ka Madinah ollè seminggu, robâna Yahudi neng Khaybar nèka kurang lebih 150 kilometer dari kota Madinah. Merancang strategi, menyusun kekuatan, nyarè orèng-orèng sè pernah èkamoso, sè pernah kala perang bân umat Islam. Termasuk napa nyamana Persia ètaklu'aghi, mara sanèka pon sadhâjâ negara-negara sè pernah kala bi' umat Islam, anèka èentarè bi' Yahudi. Jumlahnya sangat besar. Puluhan ribu. Puluhan ribu Yahudi saat nèka menggalang kekuatan ghellâ'. Semakin besar, semakin besar, semakin besar. Bahkan ta' sakalèyan du kalè si Yahudi nèka mengklaim bahwa Khaybar nèka adalah tanah daripada mereka. Sehingga semena-mena, matè'è, la nyala terros odi'na. Mon ta' sala, bâdâ sekitar utara kota Madinah. Adapun sebelah selatan kota Madinah, anèka ampon èkowasaè bân umat Islam. Karè sè dâjâ nèka membahayakan. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 arè 3 malem Kanjeng Nabi nèka jhâlân menuju Khaybar. 3 arè 3 malem Kanjeng Nabi nèka adhârâ' bân para sahabat korang lebbi 1.600 orèng. Ta' bânnya'. Dhâddhi Kanjeng Nabi mon aperrang bânnè satu lawan satu, mon dhisa 10.000 engko' ngèbâ 15.000, bânnè. Mon bâ'ân 6.000 engko' ngèbâ'â 7.000, wajar mennang. È kassa nèka pon puluhan ribu dengan kekuatan yang sangat kuat, dengan alat peperangan yang sangat canggih, lengkap. Kanjeng Nabi èriwayataghi mon ta' sala sè nompa' jhârân ta' onèng 300 napa 200 saat nèka. Bânnya'an sè ajhâlân soko dâri 1.600. Alat sabâdâna. Tapè subhanallah, karena èberri' bantuan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirnya Khaybar nèka bân pasar sè dhâddhi rebbhudhân saat nèka, èngghi panèka andi' pasar sè sangat strategis, èngghi, dhâddhi sami-sami mengklaim bahwa nèka adalah wilayah kekuasaan daripada Yahudi. Pasar nyamana An-Natah. Pasar An-Natah nèka pasar pusat perbelanjaan saat nèka. Nah, nèka dhâddhi mon menguasai pasar berarti dhâggi' menguasai ekonomi. Mon ekonomi èkowasaè, otomatis dhâggi' umat Islam rèya, ya bâ-nyembâ dâ' remma. Ta' mungkin. Berarti menguasai pasar sè rajâ nèka. Nah, nèka adalah cara-cara licik mereka. Nah, akhir Kanjeng Nabi 3 arè ajhâlân dâ' ka Khaybar nèka untuk menaklukkan kota Khaybar. Kasampon, karena pon bâdâ niat jahat untuk melakukan penyerangan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Kanjeng Nabi mengambil tindakan yang sangat tepat. Mompong durung, ghi' ta' maso' dâ' ka kota Madinah, mompong durung arè nyerrang kadâ', akhirnya serang. Terjadilah perang, nyamana perang Khaybar. Karena terjadi bârnèng sekitar tanah Khaybar. Perang èkoca' perang Khaybar karena terjadi bârnèng wilayah otabâ tanah-tanah Khaybar. Perang è kassa, alhamdulillah, umat Islam èberri' kemenangan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân saat nèka karena mosona bânnya', peralatan yang sangat canggih bân lengkap, akhirnya ghanimah nèka bânnya'. Hasil jarahan nèka èpandum bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy sè ajhâlân ollè sabâgiyân, kaangghuy orèng sè nompa' jhârân bâdâ sè adhâbu du bâgiyân, sè sabâgiyân kaangghuy jhârânna, yakni biayana jhârânna. Bâdâ sè adhâbu tello bâgiyân, sè du bâgiyân untuk biaya jhârânna, molè jhâlân, molè sampè' dâpa' ka bungko malè jhârân ghellâ' tettep kowat è dâlem aperrang, maka èberri' tello bâgiyân, sè du bâgiyân ghellâ' untuk jhârân, sè sabâgiyân kaangghuy orèng sè aperrang. Tapè jumhurul ulama mondhut sè du bâgiyân bânnè tello bâgiyân, yakni berarti hadis sè muttafaq alaih, sè riwayat dâri Sayyidina Abdullah bin Umar, berarti orèng sè nompa' jhârân coma ollè du bâgiyân. Bâgiyân sè partama kaangghuy orèng sè nompa' sè aperrang, bâgiyân kedua kaangghuy biaya jhârân. Nah, berarti bâdâ khilaf otabâ beda pendapat di antara para ulama tentang bagian-bagian hasil daripada ghanimah. Terjadinya perang Khaybar nèka adalah dipicu oleh orang-orang Yahudi Khaybar yang seringkali melakukan tindakan licik. Sering mengadu domba, sering bikin gara-gara. Bahkan mereka memiliki pasukan sebanyak 10.000. Ngapa bânnya'an rèng 10.000 jâ? 10.000 amoso 1.600. Ajib. Hah? Bânnè naghârâ. Èpinda, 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 sampè' èpinda bhâreng sekutu-sekutuna orèng moso-moso panèka, èsabâ' di antarana Arab. Bânnè orèng Arab, tapè odi' neng naghârâ Arab. Bâjângaghi sampèyan. Karna onèng jhâ' pajhât Yahudi nèka panyakèt. Terros pon ngala'-ngala'. Marghâna sampè' mangkèn kontroversi, naghârâ Yahudi bânnya' sè ta' setuju dianggap sebagai negara karena Palestina jhughân ghi' ta' merdeka. Terros nèka ponan, perbuatan Yahudi nèka terros ponan. Mereka membangun benteng-benteng yang sangat kuat. Seakan-akan mereka menantang umat Islam. Menghadapi kondisi semacam nga' nèka, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memutuskan untuk mempersiapkan pasukan berangkat ke Khaybar. Ta' bânnya' pasukanna. 1.600, 200 sè nompa' jhârân, ghun. 1.600 amoso 10.000. 10.000 amoso 1.600. Neng 200 orèng sè mengendarai jhârân, ghun. Enten ta' sakabbhina. Saat nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terros ngangka' tanang, terros doa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena doa nèka adalah sebagai silah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa nèka adalah senjata bagi orang yang beriman. Silah. Terros Kanjeng Nabi nèka menadahkan kedua tangan ka langngè'. Selalu mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Allah yang merajai langit dan segala yang ada di bawahnya, wahai Allah yang menciptakan langit dan bumi," èpojhi terros Ghustè Allah. Ya Allah, yang Maha membolak-balikkan, yang menerbangkan angin-angin, terros mojhi-mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè pada akhirnya pertempuran nèka dengan keteguhan hati dari para sahabat dan ketaatan-ketaatan para sahabat, bân perjuangan dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langsung menyerbu dâ' ka jantung pertahanan, èngghi panèka orèng Yahudi. Orèng Yahudi saat nèka sè mimpin nyamana èngghi panèka Salam bin Miskam. Salam bin Mishkam. Anèka terjadi peperangan Khaybar sè umat Islam èpimpin langsung dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan orèng Yahudi ghellâ' èpimpin nyamana èngghi panèka sèra? Salam bin Mishkam. Terjadi pon anèka. Terjadi pertempuran yang sangat kuat antara umat Islam dan orang Yahudi dengan kekuatan 10.000 kekuatan. Umat Islam coma andi' 1.600, sè nompa' jhârân coma 200, bân mampu menembus jantung pertahanan daripada Yahudi sè bâdâ neng Khaybar, sampè' pimpinan-pimpinan perrangnga orèng Yahudi, Salam bin Mishkam nèka ampon terbunuh, èpatè'è. Coma pancet. Ta' ngorangè semangatta orèng Yahudi aperrang. Padahal pemimpinna la èpatè'è, Salam bin Mishkam nèka. Tetapi tetep pertempuran semakin menjadi-jadi. Umat Islam pon maso' dâ' ka jantung pertahanan. Ampon karat-karet ponan. Ampon tembus ka dâlem. Bahkan ta' gung-tanggung, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menugaskan secara langsung Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bân Sayyidina Umar ibn Al-Khattab untuk menembus pertahanan Khaybar. Sayyidina Ali bin Abi Thalib jhughân maso' noro' èparènta bi' Kanjeng Nabi untuk menembus pasukan Yahudi. Tetapi ghi' dengan alot ghi' nangan, ta' ghâmpang ghi' nangan. Jhâ' 10.000, ta' bâbâ, Pak. Moso 1.600. Nah, akhirnya èbâgi neng perang Khaybar, lanjhâng panjang lebar perang Khaybar nè mon èterrangaghi, nèka èkala', coma èkala' napa inti-intina saos, sè akhirnya umat Islam èberri' kemenangan, mendapatkan ghanimah harta jarahan atau harta rampasan yang sangat besar, èbâgi tong-sèttong, sè nompa' jhârân 200 nèka ollè duwâ' bâgiyân. Bâdâ sè adhâbu duwâ' bâgiyân, bâdâ sè adhâbu tello' bâgiyân. Kèng jumhurul ulama mondhut sè duwâ' bâgiyân, sè sabâgiyân untuk orèngnga sè noro' aperrang, sè sabâgiyân untuk jhârânna, untuk biaya. Untuk ngromat pakanna. Kan parlo jhâmo kèya masih jhârân. Hah? Kan bâdâ jhâmona jhârân, ya? Bâdâ jhâmona. Kèng ta' andi' lesso jhârân, adâ' hayawan ta' andi' lesso nèka. Rèng bânnè robot. Hayawan jhughân bâdâ lesso, bâdâ paya, jhughân harus istirahat. Sebagaimana orèng paya lesso istirahat, maka hewan-hewan tompa'an ghellâ' mon kèra ta' kowat jhâ' paksa. Jhâ' paksa. Èsoro ngèbâ beban sè rajâ, ta' ollè nèka. Ah, ta' ollè. Napa nyamana maksa dâ' ka hayawan sè bânnè kamampowanna nèka ta' ollè, dhusa nèka. Zalim termasuk orèng nèka. Nah. Nah. Al-Imam Nawawi nerrangaghi mangkèn. Qala An-Nawawi, "Ikhtalafal ulama'u fi sahmil faris war rajil." Berbeda pendapat para ulama di dalam masalah sahmil faris war rajil. Bagian orang yang menaiki kuda dan bagian orang yang berjalan kaki minal ghanimah, daripada harta ghanimah, hasil peperangan. Faqala al-jumhur yakunu lirrajil sahmun wahidun. Maka berpendapat, kata Imam Nawawi, sebagian besar ulama berpendapat bagi yang berjalan kaki hanya mendapatkan sahmun wahid, satu bagian, padâ. Nèka dhâbuna Imam Nawawi, "Walil faris thalathatu ashum." Sedangkan orèng sè nompa' jhârân ollè tello' bâgiyân. Sahman bisababi farasih, yang dua bagian karena disebabkan kuda yang dinaikinya, wa sahmun bisababi nafsih, dan satu bagian khusus untuk abâ'na. Nah, nèka pendapat sèra? Pendapat Imam Malik, Auza'i, Imam Tsauri, Imam Laits, Imam Syafi'i. Sè sabâgiyân ngangghuy orèng, ta' lebbi dhâri jârèya. Nah, nèka khilaf di antara para ulama. Ala kulli hal, terserah. Mon sampèyan ghu noro' aperrang, mènta tello' kennèng. Mon sè sèttong, dinah la bâgi dâ' sè ta' mèlo, tako' bârâs ta' mèlo. Tang bâgiyân kan sampon tello', berhubung ya engko' la ollè duwâ', bâgi tako' bârâs ta' mèlo, otabâ bâgi dâ' ka orèng sè ta' andi', masalan. Saompama sampèyan ollè tello', ghu-lagghu. Ollè aperrang ollè tello'. Adapun lebbi dhâri tello', ta' ollè. Karena sobung hadis, sobung keteranganna. Saompama nuntut, "Bhunjhu engko' korang mon tello'. Pola tang jhârân rè mapan jhârân. Dhâddhi mon karo du bâgiyân korang, biayana rajâ." Jhârân halilintar, ya. Bânnè jhârân cè'-kècè', ya. Engko' jhârânna Ma' Basuni, bân. Bânnè, ya. Arè jhârânna Ka' Riman, ya. Jhârân pun bâdâ biayana. Kèng padâ akhèrra ghu-lagghu orèng nèka adâ' sè nompa' montor. Wallahu a'lam bilâ bhâkal terjadi nèka. Merghâna sampè' mangkèn orèng ngalatè jhârân nèka sunnah. Ghi mon mangkèn sampèyan nompa' jhârân ka Malang, ya ètangkep bi' polisi. Nompa' jhârân ka Sorbhâjâ, wah, apa polè PSBB dâ' rèya. Ta' ollè, kodhu calathong èbâdâi sambhârângnga. Tapè ghu-lagghu sumber minyak nèka, karena mangkèn perang dunia nè apa sih sè èkarebbhu'? Minyak. Minyak sè èkarebbhu'. Libya perang, ngala' minyak. Afghanistan èserrang, ngala' minyak. Karena negara Arab penghasil minyak terbaik. Adapun negara-negara sè laèn, Amerika, nè ta' bisa makalowar minyak. Minyak terbaik nèka adalah Arab. Terjadi peperangan demi peperangan nèka hanya untuk merebut kekuasaan sè anyama minyak. Karena minyak nèka sè bisa èangghuy nuklir, bom, macem-macem. Ghu-lagghu padâ akhèrra nèka kaulâ ollèna ngajhi ka ghuru dhân kaulâ. Ghu-lagghu mon la para' kiyamat, tah minyak nèka bi' Ghustè Allah èsompet. Ta' kalowar minyak. Mula kadhâ' la kiyamat ongghu. Mangkèn kan ghi' rang-rang. Habis, gitu. Neng pom dhisa habis, pom bemna bensin habis, solar habis. Habis malolo, juwâl habis apa juwâlân bensin, bân? Habis kok. Rèken juwâl habis kok. Nah, sè bârâ' ngajuwâlân. Juwâlân kalambhi, juwâlân montor, karo ètanya'aghi netnya berapa? Netnya rèkenna juwâlân net. Ta' ètabâr, ta' ècongngo' lekka montorra karo ètanya'aghi, "Netnya berapa, Um? Netnya berapa?" Wong engko' pola juwâlân net, pola ètanya'aghi netnya berapa malolo. Cermet engko'. Congngo' ta' ècongngo', no abârâ-nèbârâ pas tanya net, ta. Pon atanya, "Netnya berapa? Netnya berapa?" Rèkenna juwâlân net. Dâpa' ghândhi ma' ghulâ ghi' bhuru acarèta nèka. Hah? Minyak. Ngetes ampon ghulâ. Berarti mbah nèka ngèdingngaghi berarti. Ghândhi mèlè. Kita mulai la kaloppaè. Bab minyak. Ya, minyak. Empon. Mola para' kiamat kok minyak-minyak nèka bi' Ghustè Allah sompet. Sompet kabbhi, mangkèn kan ghi' korang, korang stok, korang pasokan, pasokan korang, pemasok korang. Kok nè sompet. Molaè sompet. Dâri dimma bensin, yâ? Sing dâri minyak. Kapal jet tempur bisa terbang dari apa? Dari minyak. Kok macet kabbhi, yâ. Sè laris yâ jhârân kok. Mergâna tettep sunnah ngalatè jhârân. Ta' paju. Ajâ ta' jhâlân, attèng, jhâ' adâ' minyak. Jhâ' kabbhi tergantung ka minyak. Mangkèn nèka kehidupan manossa nèka bergantung ka minyak. Minyak dunia, minyak nèka, minyak nèka, tergantung ka minyak. Dâpor, LPG, minyak. Wagu, bâli ka kona polè, kembali ka laptop, wagu. Nyarè kaju bakar, nyarè ranca', wagu. Mon odi' sampè' wagu. Nèka dhâbuna ghuru dhân kaulâ. Bâdâ memang hadis kèng kaulâ kaloppaè, bahwa bakal terjadi, ghi panèka èsompet dening Ghustè Allah sumber-sumber minyak nèka akhèrra mamanah nèka karena peddhil la tadâ' peluruna. Apa sè èghâbây peluru jhâ' rèng minyak kabbhi? Akhèrra maser, mergâna mamanah nèka sampè' mangkèn jhughân sunnah. Ajhâr mamanah. Nèka sunnah. Perlombaan mamanah. Èngghi bhâghus saè. Perlombaan pacuan kuda bhâghus, kèng sè ta' ollè nèka pendaftaran. Karena pendaftaran nèka padâ bhâreng kimar, padâ bhâreng tarowan. Pacuan kuda, pendaftaran 15.000. Iyâ padâ bi' taro'na 15.000, dhu ghi' hadiyana sè bâriyâ. Apa bhidhâna? Pendaftaran bi' tarowan. Sakèng sètan pènter èbungkus. Lebbi ta' ra-sara, akhèrra ta' katara. Malah sabbhân terjadi jalan-jalan santai bhâreng nèka. Nèka jhughân termasuk kimar, karena mendaftar. Mendaftar biaya sekian dâggi' hadiyana sè bâriyâ. Akhèr kaulâ ngoca', termasuk kanca sè dâri Hadramut nèka sampè' telpon dâ' ka ghuruna sè neng Hadramut, ghi termasuk min jumlatil kimar. Dhâddhi jalan santai berhadiah nèka, terus pendaftaran sè nèka. Nèka termasuk kimar. Carana, akhèrra èberri' cara kerja sama bhâreng kartu seluler, mellè kartu, adâggi' hadiah dâri pembelian kartu, bânnè dâri pendaftaran. Kiai Abdullah Muhsin Hasyim Pondok Katon jhughân ngokomèn pendaftaran nèka kimar. Termasuk tarowan. Termasuk tarowan. Dhâddhi adaftar pacuan kuda. Dhâddhi sè sunnah ta' osa pendaftaran. Mon ghi' bâdâ pendaftaran, termasuk napa? Kimar, termasuk tarowan. Ghi' ta' osa pendaftaran, pona. Mongko bâdâ lomba, apa bhâi lombana bentun, mon ghi' bâdâ pendaftaran nèka termasuk kimar. Nah, ghi' mon lomba qiraat, insyaallah sobung. Lomba qiraat, moso' bâdâ to lomba qiraat bâdâ pendaftaran, tadâ', jhâreng gratis bi' rang-rang sè noro', sing sowarana rang-rang nyaman, bâjâ. Maji Busro nè pelatih ghulâ bilâ. Ngelatih bilâ. Ajhâr ka Maji nèka ghulâ qiraat. Yang ada rèng ngonjhâng sakalè Maji rè. Èbâr-tabârraghi ka orèng manabi bhuto korè' kaulâ ngghâdhâ anu. Congo' ngara orèng, adhu mèla towa, dela. Tako' pegghâ' ro' jhâlân. Marè ngaterraghi orèng onjhângan, orèng ngonjhânga Maji Busro ngaterraghi tamoy. Kaulâ ngoca', "Manabi bhuto korè' niki, saè, niki ghuru kaulâ, niki." "Mboten, Yai, pon wonten, Yai, kok, bâ." Mè' ngara la ta' parcajâ ngara dâ' engko'. Abân orèng dâri Dojo kassa', lèbât Maji Busro nèka ngaterraghi. Èpatabâr bi' kaulâ. Ta' ghellem langsung, ta' ghellem, ta' mèkkèr sakalè. Arèya sè koca' korè' ta' ollè pitulung ko jiyâ. Ajâ towa cet-pancet majjhid. Orèng akabin, "Inna Ibrahim," kan ta' nyambung. Jhâreng ngajhi bab khitan, jâ dhâddhi Inna Ibrahim. Dhâddhi sè ngonjhâng la wegghâ, "Et, et, et, Inna Ibrahim, et, et, et," iyâ. La ilaha illallah. Bilân senneng latihan qiraat bânnya' è kanto. Termasuk Ami Hamid mulang qiraat bilân. Sè termasuk kaulâ sè napa? Sè ajhâr qiraat nèka kaulâ. Marèng la nasib ta' padâ. Lebbi mujur nasib kaulâ, nèka lho. Saongghuna kaulâ lebbi senneng qiraat bilân ta' onèng pidato asalla. Di budi hajâ semakin ketat persaingan qiraat jâ ngallè profesi, dâ' iyâ. Satèya ya ketat polè, la molaè bânnya' tokang pidato, ya ngallè, ya makellaran dâ' la dhâghâng, dâ'. Hajâ tamba kepepet, kepepet, takan nyarè liyaran laèn. Kaulâ tanya'aghi bi' sala sèttongnga kiyaè. Kiyaè pon la abâ' terkenal khilaf kiyaè nèka. Ghi' majhâdhi' bi' kaulâ. Tanya'aghi. "Laris undanganmu?" "Mboten, Pak, mboten pati laris." "Ambu, la sala konjhângan tok èko." "Èngghi, masih aku ya ngono, ndak pati payu dhâddhi kiyaè." "Lho, kok ngoten, Pak?" "Biyasa wong kurban akè ngene iki, kurban kèka. Saiki tadâ' sakalè ngara lengu, ku dhâggi' aku dhâddhi kiyaè, ca'." La ilaha illallah. Pon. Nèka nerrangngaghi napa bagian è dâlem hasil ghanimah, harta jarahan, bânnè penjarahan-penjarahan sè jhârâng, sè para kelaparan ro bânnè, rè pajhât dalam rangka perang nèka. Kaangghuy orèng sè perang, khusus orèng sè perang. Adapun menjarah-menjarah sè terjadi mangkèn nèka bânnè karena perang, ya haram hokomma padâ bi' ngerampok nèka. Nah, dhâddhi ghu-lagghu nèka bhâkal èsompet bi' Ghustè Allah minyak-minyak sombher-sombher nèka. Dâ' remma bingung kèra-kèra. Dâ' remma bingung saat nèka kèra-kèra. Kèya bâli polè ka asal. Nompa' jhârâ, nyarè kaju. Ghilâ sanèka pon la ta' anu ponan, ta' berdaya pon odi' saat nèka ponan. Marghâna sè nompa' jhârân hebat, sè bisa maser hebat, sampè' mangkèn tetep sunnah ngalatè jhârân. Kèng sè ta' ollè nèka mon bâdâ napa? Tarowan. Mon bâdâ tarowan otabâ pendaftaran, padâ bhâi. Nèka hanya dibungkus dengan kata-kata pendaftaran, mon aslina termasuk tarowan. Masih tanya'aghin ka sèra sampèyan ghi' sanèka nè jâwâbhâ pon. Kecuali sè semmo meng-remmeng sè ajâwâb. Mon can engko' ya enjâ', can kakè. Can engko' ya enjâ' sè, cè' kerreng la, cè' kerreng. Lah mon ngokomè bânnè ngokomana Pangèran. "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humul kafirun." Orèng-orèng sè ngokomè ta' kalabân hokomma Ghustè Allah kan kakè, kèng jhâ' atarowan. Empon. Ètrènètto, ètrènètto. Adâ' taro'na, ngebbher dârâ. Iyâ padâ masih adâ' taro'na. Iyâ haram arapa ta'dzib. Nèka ta'dzib. Enjâ' adâ' taro'na, coma ngadu sabung ayam. Trèn èngghi. Kan ngoca' trèn istilahna jâ. Karo bâ'-cobâ' to. Adâ' taro'na padâ. Muharosah nèka ta' ollè. Ngadu ajâm nèka ta' ollè. Karena bâdâ unsur ta'dzib, ghellem ta' kakè binèna ghebbher kakè soro jhâu, nabung dâri jhâu. Ji Busro. Saompama. Bunji sè bâdâ, iyâ. Ji, engko', Ji. Iyâ. Bâjângaghi ka bân dhibi' bhâi la. Mon bâ'na èkebbher jâ dâ' remma. Sè nèka la. Marghâna ta' ollè, marghâ bâdâ unsur ta'dzib, nyèksa ka hayawan. Walaupun adâ' taro'na. Bâdâ taro'na, ya dobel. Dobel-dobel berarti, ya. Jhâ' coba-coba nèka tèghâl, pon. Nah, jhâ' belajarèn du-ngadu hayawan. Bilâ nosom ngadu ghânta', jâ. Satèya tèghiyân polè, bânnè ngadu ghânta', ngadu orèng satèya, Pak. Ngadu orèng. Nah, la padâ ta' bhender, adâ. Mangkèn ngadu orèng. Partai bi partai, èadu, organisasi bi organisasi, èadu, majelis bi majelis, èadu. Bânnè ngadu ghânta' satèya, ngadu orèng. Nah, kèra-kèra sè sala sè kemma? Sè ngadu napa sè èadu? Hah? Iyâ padâ salana. Lah, mon la tao jhâ' èadu, ma' ghellem èadu, orèng la tao èadu. Boh, ngoca' dâ' iyâ. Iyâ, Bu. Berarti kakè èadu. Mon bâreng bâdâ pa' ka kakè, tempèlè ngoca' colon orèng, yâ. Berarti kakè ngadu engko' bârâ, yâ. Neng-neng colon, ta' osa pa' madâpa' bhârâng sè nè-bânnè. Mola madâpa' ka sampèyan bânnè nolonga sampèyan, ro, kèng ngaduwâ. Sampèyan bânnè ghânta' ta' kennèng èadu. Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Dhâddhi nèka bâdâ ollè du bâgiyân, bâdâ ollè tello' bâgiyân. Nah, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli. معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون، وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا. حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء به الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن